purthimbi o joto kwthang manwi achaimo se mani dui o se achaio. Joto kwthang manwi purthimbi o jormo lamo se bwrwi rok dui o se achaio. All living beings on earth takes birth through a woman, through a woman. Be it be animals, be it be human being, chwng bwrwi rokni hoite se chwng ha saka o jormo lao. Amo bana no sio, chini bwrwi rokni sal tini 8 March, International Women's Day, hayung manang haktor o bwrwi rokni sal hiye tini o declaration riye, chwng purthimbi bo manang o tini o celebration khiye tongo. Abo panda tini ni bo uddesho, bo organize khemani uddesho, bo wngkha chini bwrwi rokni maimar, bwrwi rokni tini taklai 2025 ni theme, taklai 2025 ni nahimung, International Women's Day ni nahimung ni taklai ni kok chaimung ba theme ni tma hinkhe rights, equality and empowerment. Rights mani tma, bwrwi rokni odhikar. Equality mani tma, chwla rokni loge loge o chini soman. Bohala chwng odhikar maimar, mainai nangnai, himoni ma se tini taklai ni kok chaimung ma. Tre keha khe tma, bwrwi no empowerment ma rinai. Chwng muscle power. Chwla rok bai baha chwng sang shokti tini o phain kwrwi wngmaio. Arpho, be it in political field, be it in administrative, let it be in any NGO platform. Dormoni lama phung tongo chini bwrwi rok. Chwla rok bai bahano chwng power share khemaio. Chwla rok bai bahano chwng baikung hulaiya, yak bai yak romlai chwng himaio. Ade ariya bwrwi rok. Ade ariya sani rani. Yes. Abo panda o tini ang bwrwi rokno sanai. Now Maharaj ni dige akorshon, thik ase. Kmani bago tini chwng palogwi tong. Kmani ba panda o tini aswk borok chwng hajar hajar borok kwlaiya tini o bo jaga o makthum aboni mullo pho chwng siyani nangnai bwrwi rok. Tini o mani hosingo chwng jormo wngye chini bwrwi rok sudur nok kanti jora chini sima to kwrwi. Chini mani hosing chini jormo wngye sudur only kitchen ni jora, sudur nok kanti mai mui songnani jora chini simi tongo hinkhe abo chaglak. Ha saka o chini bwrwi rok tamo khlai maya tong. Bwrwi rok minister wng maio, bwrwi rok chief minister wng maio, bwrwi rok pilot wng maio, bwrwi rok fighter wng maio, bwrwi rok doctors wng maio, bwrwi rok engineers wng maio, bwrwi rok politician wng maio, bwrwi rok phuji bo wng maio, bwrwi rok pa se maio. Abo panda chwng ma maya tong ta kuram kok sadi. Bwrwi rok ma maya tong. Chwng bwrwi rok joto se maio. Ekmatro, ekmatro nini odhikar no chwng siyani nangnai. Nwng spo chwng siyani nangnai. Onek somoyo naidi. Chini bwrwi rok dukho ni bisoi. Nokhongo bihik sai rok balai thong yang samoya. Jeta practical chwng ha saka nungmo. Somoyo bwsai bai mai mui muiya. Bwsai bai butok, bwsano jai khe miya pho, ari pho chini bwrwi rok onek somoyo ottachar wngo. Kintu aboni bai khorang twi sanai kwrwi. Chini bwrwi rokno even bwsa chikon thani recently 7 years, just 7 month old child was brutally raped and killed. Chini bwrwi rokno aphri bwsa chikon poito drawya aswk khe chwla rok bai rape khe o. Not all the men, there are some criminal, anti-human. Bro, bwsa aphri state chikon no poito 7 mas, 3 mas no poito spare khe ya khe rape khe o. Abo panda se tini o International Women Day hiye kok baha tongdi bwrwi rokno ni sal se. Hiye bo sal declare khe mole chini odhikar chwng pho borok se ha saka o chwng man somman ijjot twiye. Chwla rok bai baha chwng khok twi se cholainai nangnai. Himoni sal se tini o ta kuram kro. Abo bai se. Aboni karon se tini o nono phaidi hima rio. Tini o robo chwng 720 kg chwng tung rinai. 100, 150 ta sari chini Muslim bwrwi no chwng rinai. 150 ta rwnai chini mok takhuk rok bwrwi rokno chwng rinai. Tini bo sari, tini bo rwnai, tini bo tung. Nang no o pai maya hiya rimoni kok maya. Nang no o paila maya nang no rimoni kok maya. Bole chwng hamyakmo. Tini ni International Women's Day, Nari Divos dini upolokhe chwng hamyakmoni keha yakmari rimoni ba panda se ta kuram kro. Nang no pai maya hiya rimoni ba panda ya. Tini o, tini o chini nahimung, tini o chini kma. Chwng chini nahimung, chini singmung bai se. Tini ano Reang himri khe singya, aini rwnai bai. Tini no Jamatia himri khe singya, nini kaimung bai. Nono tini Muslim ba Bengali himri khe siya, nini kaimung ni tumar sari diya tumar porichoy. Nini mok himri khe sipi, apnar porichoy, apnar dress-er upore. Abo panda se tini o chwng rio, nono paila maya apnara sari kinte pare na, apnara moker pasra kinte pare, ei jonno amra kinechi. Emon na. আজকে বিশ্ব নারী দিবস দিন, এটাকে উপলক্ষে করে আমরা মায়ানি sonman kore, mohila ni sonman panda se chwng tini o boni small as a token of love, as a token of sign, tini o chwng bo pailai jao. Abo panda tini o no phaimani bo panda o joto no hamya ha, tini o chwng siyani nangnai. Chini bwrwi rok, chini Madam Suklamali Debbarma Jamatia ni netri o thanai 2-3 bo 720 kg no sub zonal office o borok bo putla putli khailai jaha. Bwsa borok samung tangha, chini volunteers, chini Rinjoy Deb Jamatia ni netrite, Charen Ria ni netrite, Omor Bishwa ni netrite bangma chini bo youth rok bo sajai ha. Ang bo panda o tini joto rok phainai rok no chini sub zonal officer Sayan Jamatia, chini IO Jormejoy Reang, borok jotoni sakthaima bai, specially chini sub zonal chairman Poncho Sadon Jamatia, borok jotoni ba panda o naoni keha yaphang khokma borok bai asirbad wngnai hiya kabao yaphang waya khokmai khe chanai takhuram khurang. Ang bai ang sio chwng thangha tongkhe mamaya tong. Chini odhikar no chwng nosing ma chowa chwng sum digra ri tongma bai chini odhikar no chwng maya. Chwng nogo chwng achukya ruti snamo bai, chwng o chini odhikar no chwng sila maya, maya chwng no singya. Abo panda o tini o chwng nari shokti, chini borok rokni power, chini maithai songthai no chwng siya nini ba panda o. Tini saktor sar chwng officially 8 March bosi brum brum no International Women's Day pala o. Abo panda se tini o bo keha ni sal o le nwng 365 din mwsuk khaklaio, mai songo, kheto mai boro. Salha pho de nini bagwi nwng jora rimaya. Salha pho de nwng bwrwi rok nwng nijeni bagwi jora rimaya. Jora rimaya khale koi. Salha le chwng sak sak ni bak panda bo chwng jora rithai rango ta khuram khro. Abo panda we women, we can do many things. We only need little bit of support and a space to breathe. Chini bwrwi rok bebak khe maio. Chwngno kisa chwng chwla rokni support nangnai. Chwngno jaga kisa ridi. Chini bwkrang no, chini bwkrang no chwng phiyewoi biwani ba panda bo chwngno kisa jaga ridi. Abo swk se chini bwrwi rokni koimung. Chini bwrwi rokni koimung. Chwng siya nao, chwng saya nao chwngno aeroplane pai ridi. Chwng chini bwrwi rok chwng saya ko chwngno Pradhan Mantri Bharat Borso ni snam di. Chini bwrwi rok chwng saya ko chwngno Tripura rajyoni Mukhyamantri snam di chwng hinya ko. Tobo chwng chwla rok bai baksa. Baikong bai baikong nanglai riye. Chwng chwla rok bai baksa je kuno field o chwng choba khaio. Jotoni hampandani bak panda o, jotoni hamkraini bak panda o. Abo panda o takhurang khurao, chini bwrwi rok bishes khe ma sao. Tai bo ang samani kokma, miya khe thanai Pune o, bus o bwrwi rok no, bus o rape khe o, thanai Kolkata o ekjon doctor no, bwsa jona rape khe buthaio, keha keha chwla rok bihik no tai phiye cooker o daye, boil khe wngthoio. Awai snamo bwrwi rokno bwsai rok nijeni bwsai chabrwi khe o. Nijeni bupha ada bwsano rape khe o. Nijeni somthoi mchu se nijeni bwsano rape khe o. Abo panda aboni khorang le sbo twi sanai. Aboni khorang le abono le sbo protibad khenai. Ang bai chwng kok baha nangnai. Tini o chwla rokni birodi orma panda chwng bo program achuk maya. Tini o hayung mano o officially 8 March International Bwrwi rokni Sal hiye samo panda se. Tini o sasani chwngno ma kheya. Chini mai ma kma. Abo sule chwng siyani dorkar. Amo pando tini ang tai phuo sao. Phaidi. Tini chini sal. Amo pando tini sala le chwng tulung tulung hokphu phaiya chwng mam salainai. Mde msamaini de saradi. Msamaini de. Tini sala le chini bwrwi rokni sal se. Salha le chwng cham sakhe bo chwng tongnai nangnai. Sob somoi le chwng bwsai bai moi mung ya pho, akhe khe ya pho, akhe sok ya pho hwnye bini bai pai khe ye. Chwng bu to khe ye, maya, mai mota maya mani, sakni bihik nogo tong phiye, tre 10 jon mamla khalai yak ye. Abo khe chwng sa jora kek to khe tongnai. Ada ada akhe no khung wngye tongo ang sio. Abo panda o tini o khaphani dukho no chwng salai ye. Tini sale chwng cham sakhe mnoi kle pho tonglai na hiye. Tini ni bo sale chwng kabau ye. Nao no invite khe se. Abo panda tini nao ro phai khe. Nao no chwng rangjak, ane nao no rangjak pho hoi maya. Nao no ira mani mukta pho hoi maya. Nao no ekmatro ang rimayo aini maya. Nao ni saka o ang prathona khe mayo. Nao ni nokhungo khusi rongo khe waphung ka waphung achai khe msung sa maye hayung satla maye. Nao khusi khe tongtho. Boso jora se ang nao no sa mainai. Amo panda o tini joto phainai rok no. Nosingkhoni samung bere phainai rok no. Aini chwla rok no ang chwngno chuba phaimani ba panda o. Chini bwrwi rok bo panda mchangri phaimani ba panda o. Nao no tre waya Happy Women's Day. Hiye nao no saye nao no grand salute riya ayu lothon saya aini kok rok no paira. Joto no hambai. Have a nice day. Khakchang ham.